Le tun, ju don a phatchom lou dan chu. Mi khat pa hin Ashkelon a restaurant aga bulu ahi chu. Restaurant kot akhet keh a lut. Asunga ju um jouse adon ahi chu. Adon, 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 adon chu kham den in tin apotdoh ji hetalou. Kot hoilang ham hetalou. Jingkah khovah a restaurant neite hung lut uva ahile mi khat ana kijam ahi chu. Akeng lang khat fridge sunga um a, akeng lang khat polanga um ahi chu. Khat kit chu hile, ju kham behseh in tin hile, ju kham behseh a car kagu gu e ti ahile, Mister A te car khat kagu kha ahi chu. Mister A te car agu kha ahi chu. Chukit le, ningkum ta, kum masa joh a khat na chu Purim a chu na. Chapang, kum 13 chapang ho, Purim nia ju adon uva, Tiberia Hospital a dimset na chu la, Puria Hospital a. Ambulance pet pet a pu ahi chu. Ju don phat lou dan chu. Israeli ho. Mi ho chu khuti in tin. Adon uva hijongle hospital gei lou ahi chu. Eiho chu hile chun, idon uva le last fighting pot ji ahi chu chia chu. Ju khu gematria a ikhu na hile, 70 a, 71 jo a khat hin tin. Hiche 71 gematria toh kibahpi ding chu sot hi kit ahi chu. Sot chu ipi ham, Torah hetgilna ho na. Torah thuguhna hetna ho chu sot kiti ahi chu. Hiche jong chu gematria 70 mama ahi chu. Bottle sunga tui um chu, khona tui um chu nasun ahile, asunga umsa pa chu, nakhut nasun be ahile, hung pot ding ahi chu. Na, hung pot ding hin, ti hitabang ma a chu, secret, a gematria kibang 70 nahetlut na, yain chu nahetlut na ahile, 70 umsa pa, 70 umsa secret pa chu hung pot ding ahi chu. Chuchu koi ho tabang ham tile Shas jouse chai ho ahi chu. Yeshiva ka um laiya ka Rav pa in, Aharon ka koma hung in tin, Purim ding kona. Aharon jing Purim ni le ju nadon ding ham ti chu. Hinge kati chu. Ipi jeh a o ti chu. Rav kei hi ju bottle khat don nung le ka changsa don nung le ka kham lou ding ahi kati chu. Ima ti ponge kati chu. Ahipoi ka Rav pan. Ahipoi don hih in ti chu. Kham le kham lou thu kisei poi ti chu. Kham in lang kham hih jongle chun don hih in ti chu. Purim ni a danger e ti chu. Ajeh chu Masechet ijat nachai tam eiti chu. Rav, Masechet khat jong kachai naipoi kati chu. Masechet khat jong nachai nailou, Purim nia ju nadon got eiti chu. Ipi ti, ipi kikasur ham kati chu. Akikasur e ti chu. Adon ho khun, Purim nia don dinga kisei ho chu, Amoraim ten Purim nia don dinga kisei ho chu, ipi jeh a halakha kona abon a kiladoh lou ham iti ahile, Shas chai ho dinga kikoi ahi ti chu. Shisha Sidrei Torah. Torah pumpi, Masechet pumpi tina ahi chu. Masechet pumpi chu 100 val lang ahi chu. Hiche bu khat meimei jong koima chai jou lou ahi chu. Example a kasei thu ahi chu. Hiche Masechet khat meimei jilna dinga jong kum 2 lang lut ji ahi chu. Chuti hin Shas pumpi achaina, ahin chai teng le bou adon ji ahi chu. Shas pumpi chai ho adinga bou kiseina ahi ti chu. Ipi jeh o kati chu. Ven, Megillat Esther a chu, Esther lengnu in, Ahasuerus toh Haman nehkhompi dinga akou e ti chu. Na. Nehkhompi dinga akou a chu, ipi jeh a akou ham Esther in. Haman ahehset nom jeh chu na. Nakou sang chun Ahasuerus koma direct asei jing tang o. Atil abul a pat chun sei tang o. Ipi jeh a atil abul a pat nasei lou. Ahung a, neh uva, adon uva, nomtah a kipa pet a, ahung kipa phat uva chu, seidoh pan ahi chu na khat nun. Chuchu ipi tina ham itile, Shas chai jouse in, Shas chai ho in, Purim nia ju ahin don uva ahile, a lo yeda pa chu confuse hung chi tau ahi chu. Confuse hung chi uva, Arur Haman, Haman sapset um hen ti ding pa chu, ti ding pa khel a chu mo in, Baruch Haman aga ti kha tau chu. Haman phattheiboh chang hen, naga ti kha ta. Na, Mordecai sapset chang hen, naga ti kha ta. Hichen gei confuse chi ngai ahi, ti chu don ahile. Rabbi Yosef Pinto in ipi asei em. Corona hung kipat til a chu. Corona hi amin meimei iphah jongle, avekol vantilpa tha kipe ahi ti chu. Purim nikho a, Baruch Haman, nagati seh seh jeh a chu Iran te vantil. Haman te vantil in, wow. Tha kipe intin, hung len chu ahi ti chu. Hung kichapo dihset ahi ti chu. Hung kichapo sah ta chu. Hichan geiya min phatthei eiboh thei na. Ti hung kichapo sah ahi ti chu. Hung kichapo sah intin, Iran ahin khel a, a boundary ahin khel a, Israel gam, gam thengtho gam a hung lut ahi ti chu. Athengtho lah a hung lut ahitai ti chu. Ipi jeh a, Baruch Haman iti jeh uva chu. Iti jeh meimei jeh uva chu tha nei chu. Tha anei phat na chu i boundary sung uva, thengthona boundary sunga hung lut ta. Esther in jong Haman chu akou lut nei chu, a insunga. Akou lut a nehkhompi chu Ahasuerus toh na. Ju adon uva nehkhompi uve chu. A insunga hung lut phat na aseiset nei chu. I gamsung uva, gam thengtho sunga hung lut phat na chu, Baruch Haman ti ho jouse chu ahung bolchah got nei chu. Ahung bolchah got na hile Baruch Haman ti ho loi chun sas tamtah chai ahi tah jeh uva chu protection tamtah anei u chu. Vantil protection di tamtah anei u chu. Sas khat nachai le vantil khat nachai na kisem ahi chu. Chua chu vantil tamtah anei tah jeh uva chu, hiche Haman te vantil pan hung bolchah got na hile, avantil hovin natham thei lou ding ahi ati uve chu. Protection bol u chu. Protection abol uva atham thei lou phat chu amaho jong in le bolchah u ahi ti chu. Oh, ka boundary sung uva nahung lut na, passport nei lou va nahung lut. Tiuvin abolchah ji uve ti chu. Hiche chu eiho in sas kichai kha lou pi chu, sas ichai kha lou pi u chu. Sas chai lou ten Purim ni a chu ju idon uva ahile, hung tahbeh ta le, hiche vantil chu hung tahbeh hen lang le, eibolchah diu ve chu. Protection inei lou u chu eihon. Chea chu last fighting pot ji chu heta. Hitabanga sas chai ho chun, yain adon uva ahile, asas hung pot nei chu. Asas hung potna, a Torah hetna jouse hung potna, Torah thu gilgil ahin seidoh chu. Eiho a chu ahile, 70 alut le, last fighting hung pot nei chu. Sas hung pot di nei lou. Amaho tabang, Amoraim ho khanga chu, Vilna Gaon jong, ju kham ei chu, ju kham intin, balagan chu bol lou, ju kham. Tahsa chao jing ta, chuphat a chu student ten adop uva, alupna galupsah u. Alupna galupsah uva ahile akengkoh asut peh chu. Kengkoh asut ding tin hoilang kisut masa ham? Hoilang kisut masa ham? Hicha chu, kengkoh sut ding dan pa chu, a student pa, gasutpeh pa chun, halakha lou dungjui a gasutpeh kha e ti chu. Halakha lou dungjui a sutpeh ahile, khat pa hung kithou a, halakha dungjui in sutpeh tang, ati chu. Hichun geiya chu amaho tabang chu ju kham uva hijongle, halakha dikdak chetna lai ve chu. Diktetna halakha juina lai ve chu. Eiho loi ti tabang, eiho loi don leu hen, hoila halakha hi di ham? Chulai khun dai um e ti jong het talou mai thei ve chu. Chulai hi kakichop lha ahile na di he ti jong het talou mai thei ve chu. Hichu kihi nalai chu. Hichen geiya chu nakham a hijongle halakha achikchak gematria nakhut thei nalai ding ahile bou don inte chu. Napaodoh jouse, nathusei doh jouse, Pathen thu ngen, Pathen thu ngen, kipana ngen, kipana ngen hi tile bou nadon ding ahi chu. Chutilou a eihon chance kinei lou ahi chu. Israel a chu yain hi teitei ngai, Israel a yain hi teitei ngai, Israel a ten. India lang ten don ding neilou. Hoiya kilah diu? Purim nia mitzvah chu yain chu la. Hoiya kilah diu la yain? Sas chai jong umlou nalai u, a yain nasan jong umlou. Burma a Moreh a gachoh uva ahile nesek yain hi ding ahi chu, nesek yain don chu houla haba neilou ahi ti chu. Gentile te whisky nasan jong, vodka nasan jong, tua kaseina chun amin kahin seipeh teng le. משגיח כשרות שתיות חריפות, הרב שמואל זלמן. Lut uvin ana ve leu chun, whisky ho nasan jong khu hiche hi akosher pon, hiche Black Label akosher pon, hiche vodka hi akosher pon kiti a ajih soh kei chu. Hiche Rav pa hin, משגיח כשרות pa in. Hiche a chu ve leu chun, hitabanga kosher, Israel a hi nachang sala kosher hi 1% bou hung lut ahi chu. Israel a bon gam thengtho gam a bon mashgiach jeh a nachang sal a 1% hung lut nei chu. India langa mashgiach jong umlou te ho loi chu hoiya kosher kalut da mong mong ding la. Whisky jong adon thei lou, adon uva ahile chelek le'olam haba nei lou diu. Vodka jong, amachin jong, sekmai jong. Yom miste vesimcha, miste hung kiti teng le, Torah a miste hung kiti teng le, yain aseina hi ahi chu. Sekmai simcha ti kha lou pi chu. Amachin simcha jong kiti kha lou. Vodka simcha jong kiti kha lou ahi chu. Yain hi ahi chu. Ipu ipa teu, yain a ana kipal jeh uva chu, hiche semphatna dinga chu yain kidon ahi chu. Nangin nasemphat hita louvin, nasuhset cheh kit ding ahi chu nadon ahile. Koi ham sem chu, Talmid Chacham ho ading koidoh tang chu chu. Eiho kin hilou ahi chu. Hiche hi Haredi te ading ahi iti bang u chun chong hi Haredi te ading ahi ti tavang. Halakha ijui ngap lou teng le Haredi te ading ahi iti bang uva chu, ju don ding pa Haredi te ading ahi ti koidoh ngai chu. Eihon kolai don diu ta chu. Kolai don diu tin, kolai don diu, Sisu vesimcho, iti diu ta chu. Chuchu yain lou pi a. Yain ahile bou mitzvah na bulhit. Langkhat kin a hodu langa hodi dia chu, dinga chu, ju kakham uva ahile, chilul Hashem hi diu ahi chu. Chilul Hashem dih dih gagel tavang. Hola haba chanvo nei lou ahi chu. Pathen min subuh chu gagel tavang o. Namdang ten ipi ti eigel diu la. Hiche Judaism te mong mong hi, ju don phat jong anei ve ati diu ahi chu. Chilul Hashem hi ahi chu. Hiche chilul Hashem ho lah chun gajao hih tang, jao ngai lou ahi chu. Achulai a jong hi vele chun Russian ten asei u ahi chu. Na Purim ni le nakham jiu chu nati ahi chu. Jachat um a um ji ahi chu. Kakham ngai pouve kati ahi chu. Hia chu, langkhat kin a kosher jong umlou, India lang ho dinga chu kosher jong umlou. Na, yain jong umlou hi nalai. Yain bou bou kiti ahi chu Purim ni a, ju dang kiti kha lou ahi chu. Hol tang. Torah pumpi phet lang hol tang. Koimacha poskim khat cha in, yain tailou dang asei kha lou ahi chu. Arak jong asei lou, whisky jong asei lou, vodka jong asei lou. Yain seh seh. Yain jong chu nesek yain ahi kit lou ngai. Israel a te hon jong yain idon uva le nesek yain ahi kit lou ngai chu. Sabbath ni tun Seuda Purim mang tauve. Mi tamtah in iman khom lou uva chu, mi khat pa hin Sabbath ana pal kit ahi chu. Purim masang jeh Sabbath pa chu. Hitabanga Sabbath pal keh pa chun, iju khon u chu, iju bottle u chu hung toh kha tale, nesek yain kisuhdap be ahi chu. Kihetdoh talou, adena chu, adena danger ahi chu. Chuche chu ina thipbeh a kidon chu phapen ahi chu. Hello? Mipi lah a chu koi mechalel Sabbath ni a, koi mechalel Sabbath hilou ham kihe talou ahi chu. Kihe talou hijeh chun ina thipbeh a ina, ima jouse, mipi lah a bol ding jouse nabol chai tin la ina kinungle in lang. Yain don in lang, kimut le chun kichai ahi chu. Shalom. Chamdel. Koima nasuhboi lou, nang le nang nakisuhboi lou, akichol pa nahi jeng. Chuche a veleu chun. Ju don aphat lou dan dan chu. Khumkhana dingin. Purim nia hi poskim koimacha, Maran in asei chu. Maran in ju don ding ahi, ti chu hijongle. Yain don ding ahi, ti chu hijongle. Kham leuva don ding ahi, ti lou pi chu. A geder um kit nalai chu. A fencing, a step um kit nalai chu, ju don jong hi. Ju don a kham lou. Scientist ten check jongle, athisan check jongle, khamna mat lou. Chuchun taona man thei. Ataona man mutar. Ju adon a themkhat alu hung kipei. Themkhat athisan hung sa. Taona man phal lou, asur. Ahitabang taona man chu Pathen in Avodah Zarah ahe ti chu. Milim hou nahi tai ti chu. Nadav toh Avihu jong. Nadav toh Avihu jong, ju themkhat atep hon a, akham hi hon lou pi chu. Themkhat atep hon ahile, themkhat hung kipah hon. Na, alungsung hung kipah sai chu. Tehillim bung ijat ta kiseina khu. Yain veshamak levav enosh ti chu. Ju in mihem pa lung kipah sai ti chu. Hiche a chu mihem pa hung kipah phat a, lung hung kipah phat na chu, Pathen natoh di thanom hon ahi ta chu. Thanom hon a lut hon a Pathen adei lou ahi chu. Noah in jong, kong sunga pat hung potdoh a, ju atu ahile, hung min a, hung ga a lo ahile, ju hung kisu a don ahile, achapa gaosap lou ahi chu. Keu tol a um lou ahi chu. Adam Harishon jong, ajinu in grape tui hi ameh lha a, Adam Harishon ajipa adonsah a, akham phat na, theiga chu nehsah ahi ti chu. Veleu chun. Ju jeh ngen hung hi chu thil phalou jouse hi. Leiset hung kisuhsetna lou jeh a amasapen bang ju hung hi chu. Hiche jouse semphatna ding jeh a chu kidon hi bou ahi chu. Purim ni a. Chuchu sempha nge nati le don in lang. Suse cheh nge nati le vang nadon got lou ngai ahi chu. Asuse lah a napan kha ding ahile sem don hih tang. Haredi te dingin koidoh jing tang. Asempha lah a jao nge nati a hoitah a mitzvah nabol thei a. Imacha thilse naseidoh lou ding, thilse nabol lou ding, Pathen thu ngen ngen hung potdoh ding, kidus ngen, kidusim ngen hung potdoh na. Thupha ngen, thupha ngen hung potdoh. Torah thu ngen, Torah thu ngen hung potdoh ding hile vang don tang kho lou ahi chu. Thilpha hi ahi chu. Hiche leiset chu nasemphat ahi chu. Asusetu a pan lou ding, asemphattu a pan ding tin hi ahi chu. Na. Hiche chu khumkhana ding hin tin, akhumkhana dinga. Israel te in, idon uva hijongle, yain don diu. Ima jouse, mesiba jouse kichai jou tengle, i in a, khon khat khon ni don a imut ding. Ajeh chu mipi lah a idon uva ahile, nesek yain hilou kha thei. Nadon khompi ho lah a chu, mechalel Sabbath jong um kha thei chu. Sabbath palkeh kha um kha thei chu. Hiche Sabbath palkeh kha pan, atham kha, bottle atham kha, amit na amu meimei hijongle, nesek yain don nahi ding. Nesek yain don mi chu ipi kiti am. Chelek leolam haba neilou chu, olam haba chanvo aneilou. India lang ten don ding aneilou, tui kidon thim be leu kichai chu. India lang te dinga chu amachin jong hilou, amachin kiti khalou, Torah amachin kiti khalou, sekmai kiti khalou, vodka kiti khalou, whisky kiti khalou, imacha kiti khalou, yain seh seh kiti, yain hoiya lah diu ham, amo gam a yain umlou ahi chu. Burma a kona galah uva hijongle, nesek yain hi thotho ding ahi chu. Asur abol cheh kit diu. Olam haba chanvo diu, akikat diu. Chilul Hashem jong hi diu ahi chu. Gentile lah a pi chu na. Chea chu khumkhana ding hin tin. Chu. Aloi ada hetlou. Arur Haman toh Baruch Mordechai chan gei confuse chan gei a ju don ding kiti chu leiset chunga um theilou ahi chu. Hichan gei dinga chu idon dinga ahile. Bottle 100 beh ngai ding ahi chu. Mi khat a dinga. Hicha jong chu, i confuse nailou diu ahi chu. Alulhu a hijongle khat pan aphoh ahi chu. Tho tong a pian i, ai mu nei sam, ati ding nalai ahi chu. Hichan gei a chu hi nalai ahi chu. Ju adon a ching cheh cheh, ching cheh cheh ahi chu. Jukham nei sam, ati kit ding nalai ahi chu. Hoiya. Hichepa hi, ju hilou intin, ju kiti le. Eiho pa ju apot jing jing intin. Yain hi ahi chu. Yain seh seh bou kisei nahi ahi chu. Purim nia don ding pa hi. Ipi jeh ham, yain mama ana kisuse jeh a chu, yain mama semphat ngai ahi chu. Yain a ipi ti nasuhset uvam iti ahile, Ahasuerus party a chu. Mistake abol uve ti chu. Ju don nopna anei uve ti chu na. Hiche nia chu ipi ham agadon u chu, nesek yain agadon u hi ahi chu. Gentile te yain don phal lou hi ahi chu. Israel a hile themkhat iphat dom tauva ju don lang panga. Purim nia. Ajeh chu natohna gam hi jeh a. Koiman phat nei behseh hi ana. India langa ho bui ahi chu tu tadi ahi. India lang ho dinga adon diu umlou ahi chu. Ipi adon diu la. Achamba kiti khalou pia Torah a. Torah sunga sekmai jong kiti khalou, whisky jong kiti khalou, vodka jong kiti khalou. Tov. A Rav pa min chu ka hai melin. Hiche Rav pa hi Israel gamsunga dinga Shtiot Harifot, ju lang panga Mashgiach Kashrut pa na. Ana sa hi chu hiche Rav pa hi. Jerusalem ho hin tin. Hiche Rav pa hi ju lang panga Mashgiach hin tin. Ipi tu hon, a list a khun Google a khun lut leu chun, amin tu chet a ka hai min chu kati. Mashgiach Kashrut, Shtiot Harifot, Harav Shmuel Zalman. Lekhabu mong mong hile, 2000 val ahi chu. Na kichoh ding ahile. Google sa pa khu le free a pa khu ahile chun, abona kilang jou lou in tin. Free a pa sun a jong khu ve leu chun tua ju ichoh jouse, Menashe koma ju ichoh jouse ho jong hi. Abona lim kilang soh kei chu. A barcode number gei gei a kijih ahi chu. Hiche a kosher in, hiche a kosher poi. Hitabang black label chu a kosher in, hitabang black label chu a kosher poi ti kijih soh kei chu. Koitabang ju kosher lou dona chu, ein lo chelek le'olam haba ti chu. Haolam haba chanvo nei poi ti chu. Ana ve ta vang. Amin kan seipeh diu ve chin chu. Amin kan geldoh ni le. Hichong chu a ju bottle a jong chu kosher sign a kitah teitei ngai. Kosher sign a kitah lou ho na don ngei ngei ahile, chelek le'olam haba na nei lou ding ahi chu. Haolam haba chanvo na nei lou ding ahi ti chu. Na kijuh doh ahitai ti chu. Hetlou a bol ho jong. Poison hetlou a don pa tabang bang ahi chu. Mi khat pan poison don in tin, ka hetlou chu, ti le dam dih lou ahi chu. Na don kho chun tua tshuva bol u ngai ahi chu, dam lai sunga. Tshuva Sabbath hoitah man diu. Sabbath hoitah mang kiti chu Avodah Zarah. Enosh khanga Avodah Zarah tabanga, Avodah Zarah na hou hi jing jongle Sabbath hoitah mang pa chu lekhaper abol e ti chu. Purim nikho tabang ham, Yom Kippur tabang ahi chu. Yom Kippur keh khat ahi chu. Hiche nikho a khu, ipi jeh a ju don ding mitzvah kipe ham, itao louna teitei ding uva kipe ahi chu. Hiche nikho a hi Pathen in, koitabang kol haposet yad ti chu, khutdoh tapou, piuvin ati banga chu, hiche nikho a hi akam keh a Pathen koma tao tapou chu Pathen in asanpeh ahi chu. Purim keh khat ahi, Yom Kippur keh khat ahi chu. Kut jouse hi Pathen in, Chetzio ehyeh laHashem, Chetzio ehyeh lachem, ati chu na. Nangho a ding akeh khat, kei a ding akeh khat, naman diu ahi ti chu, kut jouse a chu. Akeh khat Pathen a ding akeh khat chu, taona iman ho, kikhop ho chu Pathen a ding hitai chu. Akeh khat. Na ini keh khat u chu, taona manna, Shacharit Mincha, Arvit manna iman tau chu. Nikho keh khat chu. Nikho keh khat chu, an nehna, tui donna, ju donna, inei tau chu. Chu chu eiho a ahi chu. Chetzio ehyeh laHashem, Chetzio ehyeh lachem ati chu. Purim, Yom Kippur ni a chu, Chetzio ehyeh laHashem bou um ahi chu. Eiho a ding pam talou ahi chu. Sun ni lhum kei a kitao ahi chu, Yom Kippur ni a. Pathen a ding ngen hitai chu. Kut jouse chu, chetzi ni um ngai chu la. Yom Kippur ni a um talou ahi chu. A chetzi pa hoilang gei am. Purim ni hung hi ahi chu. Purim ni chu ama chetzi hung hi ahi chu. Yom Kippur ni a toh, Yom Kippur sanga alet johna chu ipi ham Purim chu. Yom Kippur ni a hi koitabang kisihna dihtah neipa bou chu Pathen in athoidam ahi chu. Ahivanga Purim ni a hi koitapou kisihna dihtah nei hijongle Pathen a atao poupou ahile. Pathen a khut adoh poupou ahile, khutdoh tapou chu genthei henlang, vaicha henlang, hijongle napeh ding ahi ti chu. Purim ni a khutdoh tapoupou napeh ding ahi ti chu. Nidang a chu hile charity hin dol um ahile, ama hin ka charity peh ding pa hin ipi amang ding o ti khol ngai ahi chu. Mi genthei tahbeh ahi nadem. Ahilouleh, khut hung doh meimei ahi dem. Ti chu khol ngai ahi chu. Purim ni a vang khol hih in ti chu. Bill Gates in khut hung doh napeh ding ahi ti chu. Ipi jeh ham kol haposet yad notnim lo ti chu. Koitapou Yom Kippur ni a, Purim ni a khutdoh tapou ti chu. Taona mang tapou chu Pathen in asanpeh ahi ti chu. Chuti phat na chu Satan nervous ahi chu. Satan nervous in Pakai. Hitabanga ni loupi nakoi hi, kei hi pension tahen nei tina ham ti chu. Lungkham hih in. Lungkham hih in, taona ahi ding dol tah an man louna ding uva, asuboi dinga, ju don ding mitzvah kakoipeh ding ahi ti chu. Pathen in, eingailu tahtah, eingailu tahtah lou kavet ding ahive ti chu. Nei ngailut tahtah le kipal hih in. Ju mitzvah kakoi jeh chun kipal hih in. Nei ngailut tahtah ahile, ju chu natham lou lou ding tin ahi chu. Hoitah nakitao ding. Nadon ding ahi jongle, nilhah ding kon le. Nilhah ding kon le kadon in lang, imu le chun kichai chu. Yain hi kit nalai chu, whisky hi thei lou, vodka hi thei lou, arak hi thei lou, sekmai hi thei lou, amachin hi thei lou, amuba hi thei lou, pi hi thei lou hi chu. Hiche hi, itaonau suboi teitei dinga hi Satan in aha thum behseh a le Pathen in akoi ahi chu. Akoi ahile, eiho hitalouvin, Amoraim te, Emoraim te ho, i Rabbi te ho, khangnu kha lang peh ho, Emoraim te ho chu gagel tang. Wow, mi deh pang ve, mi het jing, mi ho ana hi ve chu. Lhagao itobang ham jong, mi het, hichan geiya mi hethei mi ana hi ve chu. Amaho nasan bon, Rabbi Zera toh Rabbi Abba nasan bon, Yom Kippur, Purim nikho a ju adon hon ahi chu. Ju adon hon intin ahile, Rabbi Abba hi kham behseh intin Rabbi Zera hi avoh lih ahi chu. Khet lih ahi chu. Talmud Masechet Megillah, Daf 7 na Amud Bet na chu. Rabbi Zera toh Rabbi Abba, Rabbi Rabba chu, Rava chu katina. Aju don hona khat pa khet lih ahi chu. Rabbi Rava in, Rabbi Zera chu akhet lih. Jingkah ahung lip nunga, aju don hon ahung lip nung hona hi, ajing jingkah langa na. Hung lip nung hona, aga vetna hin akoma, Rabbi Zera na kijam ahi chu, thilong na kijam ahi chu. Gangchel a, atao dampi ahi chu. Thisa thodoh kit ahi chu. Rava in. Hichu tabang chu inei talou pi chu hon. Rabbi Rava in athodoh kit intin, athisa pa chu athodoh kit na. Akum kit na kisutu kit hon intin, Rabbi Rava in, hungin Purim mangkhom kit hite, ati le, Rabbi Zera nom talou ahi chu. Ningkuma kakhopset nalai e, ati chu. Rabbi Rava in, Histadarnu basov, ti chu la. Achaina iphat kit hon ta chu la, ati chu. Rabbi Zera in, ningkum Purim chu, tukum Purim ahi tapoi, ati chu. Kum jouse chu, ni jouse chu, every day is not Sunday ahi, ati chu. Every day is not Sunday. Ningkum Purim a miracle tabang chu tukum a um talou ding ahi, ati pi chu. Hiche kum a hiche jou a pat chun Rabbi Zera toh Rabbi Rava in, ju don ding halakha hi a cancel hon e, ati chu. Hichen geiya chu ve tavang. Emoraim te nasan bon hitia chu um thei uva ahile, eiho chu lou thei lou ahi chu. Hiche hi, poskim jouse kavetna ahile, poskim atamjo in, jukham ding phal lou ahi chu. Level sang behseh ho bou in adon ahi chu. Shas pumpi, Talmud Masechet jouse, Shas pumpi khu nachai teng le bou don inte chu. Eiho na dinga don ding chance umlou tin ahi chu. Idon diu jong chu yain hi kit na, yain kikham thei kit lou ahi chu ho. Yain khamna leuva idon diu va ahile, iluh lih diu ahi chu. Kiryat Shmona lampi sese luh dim ding ahi chu. Whisky nadon le mitzvah imacha nabulhit lou. Yain nadon le bou hintin. Nadon le bou, nakham le hilou. Adon thei lou. Nakham pa chu, nakham ta chu lou. A whisky jeh a nakham hita ahi chu. A yain pa kham te kihi talou ahi chu. Chukit jong Rambam in phal lou ahi chu. Natahsa u damtheina ding gel uvin ti chu. Tahsa damtheina ding gel lou chu Pathen jabol lou ahi ti chu. Pathen in mihem pa hi ama lim le gung mel a asem ahi chu. Pathen lim le gung mel a kisemna jabol lou ahile Pathen jabol lou ahi chu. Sur dih lou pi chu chu. Pathen a hoitah a kingam a. Sefer Tzror Hayamim, page number 120 na jong, Rabbeinu Chaim Shmuel jih lekhabu a jong, aban le Rabbi Yossi ben David, Rabbeinu Nissim kiti ho. Koima chan phal lou ahi chu. Purim nia ju kham di. Don ding, imut di kichai. Mitzvah jouse nabol chai ding, Seudat Purim jong nabol ding, taona man diu jouse nakiman chai ding, Tehillim sim diu jouse nakisim chai ding. Chujou teng le chun, ina nakilhun, ina nakilhun, ina nache ding, hiain themkhat nadon ding, na imut le kichai chu. Na imut na hile, aloi da. Arur Haman toh Baruch Mordechai chan gei hetlou leuva kham ding ahi ti chu. Hichan gei a hetlou leuva khamna ding chu umlou ahi jeh a chu nadon ding, na imut le nahetlou hi jeng ahi chu. Chujeh a chu Rabbi tamtah in hitia chu bol uvin tin, ahivanga Rav thupi tahtah kahet jouse koima adon kahet nailou chu, tuchan gei a. Jutep kahet nailou. Torah in Rabbi te hicha chu Rabbi Zera toh Rabbi Rava asei hon ahi chu. Ipi ati ahile Torah in hichan gei a judon ding jahda a, ipi ati le Rabbi te in Purim nia judon ding asei u ham ti alungdong hon ahi ti ahi chu. Hicha hin eiho a ding ahipoi. Hiche vang hi judon vang hi eiho a ding ahipoi ti akinopto hon ahi ti ahi chu.